Aduh. Bénjang, bénjang sibuk, bénjang sibuk. Demen tiang liang malu, bénjang sibuk. Dia gampil, dia gampil-gampil ini kan. Gampil kuan gitu. Barang dia gampil-gampil itu. Déwa tuh kenyang, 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 kenyang. Udah pasang kecium, mana kamu ya? Ingat kan Déwa waktu ke rumahnya Mana gitu? Oh, ada Déwa, aku nangkil lah. Iya, yang waktu nelpon kamu tuh lah, Bur. Itu udah sing ada di rumah. Adi kéto? Selauman. Tenang ya Déwa, pilih salah satu pokoknya. Yang ngajak tiang dijamin. Ya, tiang nak sekan. Jamin tuh? Sira aja orang tuané Déwa nggih, aji, ibu, lagi nawaran nggih. Yén supaya pradé Déwa nyuang tiang dijamin di tiang mantu cager. Cager? Ada yang sertifikat. Apa tuh? Dan ada sertifikat? Cager nyuang cang Déwa. Adi ya? Iya. Liu seorang pipis nyuang cang. Adi kéto. Mau manang sing, mau kabé sing, mén sing. Ay, anyang-anyang besik, wah, kencang dong. Kencang nih nyal kinyu kanjek liku. Aduh. Tapi kupikir-pikir kamu kan mau operasi, coy. Bukannya gitu loh, ya masalahnya operasi itu kan ke Thailand itu kan 1 bulan yang lalu. Bonus. Soknya pepetaannya 1 bulan yang lalu. Halusan kita di demo. Maksud dia, iya. Terus ke Thailand nih operasi, operasi apa sih? Operasi rahim. Serius, Pur? Ya, iya, right. Bicaranya bungut banyak gitu, nah. Bahasa Inggris. Oh, bahasa Inggris tuh. Yes. Kecap. Ini kan kamu nyumput, Bu. Nyumput tuh ada sedikitnya itu kamu itu tetap tahu bahasa Inggris. Oh, di orang. Ya, pendekatan bahasa Inggris tuh, terus yang tadi orang sekankan harus pendekatan kata tuh harus ada. Oh, harus, harus ada. Kayak caranya bungut banyak gitu, banyak. Oh, ya, ini dia terbucang, oh. Besok suruh kata itu ngayah, singgah di tukang ubud deh. Begitu. Dia di ke pekan dah Batung singgah. Adi itu nak pekan pun. Apa pun singgah ke pekan kemu, kena sudah muda ke Keramas, kemu di singgah. Sela Bali, biang, banyi. Ah, begitu. Ke di rumah di ubud, kukus, kebus-kebus, dan tumpah. Loh, ya, kemu ini kena cerita. Begitu. Oh, operasi nih, kita ke Thailand. Oh, operasi apa? Operasi rahim. Terus gimana? Gagal. Oh, gagal. Pelit udah masih cang rahim bangkung pasangan nih. Lo bapak kucit lekat. Oh, gitu? Iya. Déwa ada yang manggil Déwa. Adi? Kucit lekat Déwa. Ini Déwa ke mana lagi Déwa? Adi. Soalnya ke Semang Bagus ada cangdot ada. Ada ninting sandal ke gitu. Aduh, terus udah di Déwa-Déwa nyuang cang. Cang berpengalaman nganten, Ge. Aduh, pengalaman ini. Iya, pidan kan, umur 16 tahun cang nganten. Ukuran cang pertama di Buleleng. Umur 16 kita banget. Ayang, daripada kita matunang reda-redot, kita nikah aja yuk. Ayo, nak wi, gitu, cang. Ayo, nak wi, gitu, oh, kita. Nganten ke Buleleng. Nak Déwa. Sing. Men. Nak cok. Sok engkén. Cokret. Ada itu nak cokordo. Begitu nganten di ke Buleleng. Begitu awak bener di Bikro sing bisa nyemak gaé, gitu. Bangun jam 12. Begitu. Nganten cang ke Buleleng. Wah, tawang ni mato kan, buat sang di Pisago. Adi mato kan, oh, maksudnya makan pinang, goreng-goreng ini. Sing, matuan cang mato ke, ben ke kamar, cang liap-liap, tekam, tekam. Mih, kasar ni, jak matuan ni orang mato, mato. Dak alus dia bedek aja mato, kayaknya senadi orang mato. Macam nak sing bisa bahasa alus? Bahasa alus mato panyinawa. Apa? Pengenot. Patuh tuh. Aja nih. Kok gitu, gitu? Mbok gitu, itu nak mato, mata gitu, nak beli masakan. Telinga, deh. Telinga memen, cang. Mato ani. Oh, gitu. Iki bunyi. Oh, dadi mantu cek pules ke gaén. Begitu dong, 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 bangun ni ban dadi mantu cek pules ke gaén, sing ngamah ni gitu. Gedang. Bedé bahasa Jawa. Bedé bahasanya. Oh, tujuh, sana ada 17 senti itu, helm tegak, itu macam gabuang. Bungut ni kena besar. Durhaka san ni dadi mantu. Macam gedang senadi nak mantu, ajak mantu senadi nak gitu, ge. Aduh, sayang, nak bener. Begitu rasa? Dogdog, ge, ge. Ah, iya, betul. Mantu sayang, bangun, nak sudah siang, maom. Aduh, gitu, nak buat, nak. Asal cang dogdog, teko kurang cang hotel, gaé. Begitu. Oh, dong kéné, ci. Nyi. Kadén. Wah. Makanya ini dari gemes, sekali gua dari Dong kéné nyi. Ajak nyi sayang, ajak matua, ajak cutet cang talak tiga di tempat nyi pang nawang. Begitu. Cerai cang. Begitu cerai. Masaut cang. Oke, Wi. Kalau memang Wi udah gak sayang sama dia, oke, friend, what you think about that? Gitu kan. Langsung cang mulih ke Gianyar. Oh, jadi jadi janda. Janda, janda. Oh, janda dia. Apa sih? Nambah lah gitu nah. Oh, nambah, nambah. Ingat gak perjanjian kita waktu di rumah tuh? Masa lupa sih? Ih, Déwa kenyang-kenyang gitu. Mami kalau gerak kita yang calon mantu, yang jadi gini. Kebiasaan. Aja nih. Suwun mangko gadah kerudung. Sesotané déwék dadi wan jeruk. Bener. Oh, jani dini ning jagat Bira. Oke, tuh. Liang dia kaliwang. Nah, lo. Pamekasné raga dini dadi sisi.